Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗн сумӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫакна ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ пысӑкланни те, чемпионатӑн професси тӗсӗсем хутшӑнса пыни те ҫирӗплетет. WorldSkills ӑстасен ӑмӑртӑвӗ хальхинче те ҫӗршер ҫамрӑка хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма, ӑсталӑхне тӗрӗслеме, ҫӗнӗ те паха пӗлӳ пухма май паракан ӑмӑрту. Хальхинче республика шайӗнче иртекен тапхӑрта ҫамрӑксем ҫӑлавҫӑсен ӗҫ ӑсталӑхӗнче тата пушар хуралӗпе тимлес ӗҫре тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва пухӑннисем харсӑр. Вӗсем асапа лекнӗ ҫынна пулӑшма яланах хатӗр. Ҫул ҫинче синкерлӗ лару сиксе тухсассӑн ҫӑлавҫӑсем кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗшӗн кӗрешсе ҫӑлса хӑварма ӑнтӑлаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен вара манекен пулин те ӑна ҫӑлмалла. Вӗсем яваплӑха чӑн пурнӑҫри пекех туяҫҫӗ. Пирӗн паян пулчӗ этап ДТП. Манӑн команда паян условно ДТП пулнӑ, унта икӗ пострадавший пулнӑ. Машина аккумулятортан кӑлартӑмӑр, от электричество обесточили. Пулас ҫӑлавҫӑсен инкеке ҫакланнӑ ҫынна туртса кӑларса пӗрремӗш пулӑшу та памалла пулчӗ. Кашни хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ чухне тӳресем вӑхӑта тата ӗҫе еплерех пахалӑхпа пурнӑҫланине шута илсе хаклаҫҫӗ. Пушар сӳнтересси те ҫӑмӑл ӗҫ мар. Кунта вӑй виҫекенсен хӗллехи ҫанталӑка пӑхмасӑр тар тӑкса ӗҫлеме тиврӗ. Паян эпир дымокамера тухрӑмӑр. Унта пирӗн командӑпа кӗмеллеччӗ те пасарта шывне кӑлармалла. Унта эпир языка рукав, рукав, пожарный рукав Тухнапӑр СИЗО, средства индивидуальной защиты. Эпир унта нимрен те хӑрамастпӑр. Эпир кашни кун тренироваться тунӑ та, ҫавӑнпа эпир ӑна привыкать тунӑ. Эпир кашни кун заниматься тунӑ, тӑхӑрччен пилӗкчен. Нимрен те унтан хӑрамалли те ҫук. Инкеке ҫакланнӑ ҫынна ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелесси ҫӑлавҫӑсен тивӗҫӗ пулса тӑрать тейӗн. Ҫавӑнпа та профессие суйласа илнӗ чухне чун туртӑмне кашниех шута илет, шалти туйӑма итлет. Шутларӑм та ҫак специализм мана чунпа тесе вара ҫак специалистпа хамӑн пурнӑҫа ҫыхӑнас тесе тӑтӑм эп. Пушарпа кӗрешесси, лапчӑннӑ тимӗр утран ҫынна туртса кӑларасси хальлӗхе вӗренӳ тапхӑрӗ. Анчах та куллен ӑсталӑха туптани, ӑмӑртура хутшӑнни малашнехи пурнӑҫра ҫамрӑксене шӑпах та хӑюлӑх, ҫирӗплӗх парнелӗҫ, палӑртаҫҫӗ тӳресем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Семен Антонов.